Me ha tocado unos cuantos partidos aquí, ha sido muy emocionante. Aquí en Aruba los jugadores sí se portan muy bien y los eventos es bueno en Aruba porque todo el año se vive jugando fútbol. La organización está muy bien desde que se empezó hasta ahora que se está casi en la etapa final. Estuve siendo FIFA desde el 2005 hasta el 2012. Estuve en México, estuve en Trinidad y Tobago, estuve en Haití, estuve en San Kitts y Nevis y estuve en Puerto Rico. Eso es bueno porque mantiene todo el tiempo a la juventud y a, la, y a, y a, a los demás, a los más géneros, a estar siempre en deporte y a olvidarse de cometer errores y de los vicios. M'a kuminsá, basta aña pasá den veterano, m'a fluit AVB tambe, anto m'a fluit na Kòrsou tambe. Tipo di torneo nan aki ta hopi bon. Paso nan ta no trese bario huntu, pero mane mundialito aki ta trese varios nashonnan huntu. El a bai den un bon espíritu deportivo. Aki ai bo mesa botin bokona, pero e wega nan bai hopi bon. I mi ta kere varios bario tin ku hasi esaki den diferente modo pa no naturalmente tene e muchanan bezig, pero tambe e bario bezig, no? E tereno ta kota bira hopi bon, e área ta hopi bon, e ta bon mantení, lusnan ta bon mantení i ke men p'esei bo ta haña tambe un tereno hopi bon kinan. E organisashon ta fantástiko, tur kos ta bai na tempu, tin ambiente, músika, awor tambe ta dominó. Mi ke men asina futbòl mester wòrdu hungá, den un ambiente sano i ku tur hende tin prèt, no?